Ce gars montre comment il gagne d'argent en écoutant des appels enregistrés. Il fait ça pour arrondir ses fins de mois sans décrocher le téléphone une seule fois. Et pour finir, mais non des moindres, on en a un autre qui est en fait plus un petit boulot. C'est plutôt quelque chose que vous pouvez faire à temps partiel si ça vous intéresse. Je dirais que c'est surtout mieux pour les personnes vivant en dehors des États-Unis dans un pays où le coût de la vie est plus bas qu'aux États-Unis. Mais Humanatic est un endroit où vous pouvez être payé pour être en gros un travailleur indépendant qui écoute des appels téléphoniques enregistrés, répond à des questions simples et gagne de l'argent comme ça. Donc c'est un truc où vous êtes payé chaque semaine via PayPal et vous n'avez pas à transcrire quoi que ce soit. Vous n'êtes pas non plus en appel en direct. Vous écoutez simplement des appels préenregistrés. Le point principal à voir, c'est combien vous pouvez gagner. Donc vous êtes payé via PayPal, mais il ne paie qu'entre 1 et 4,50 $ de l'heure selon votre compétence et votre précision.